Bankada PLP iha Parlamentu Nasionál konsidera menus funsionáriu iha AIFAESA no fó impaktu atu kontrola produtu no mós kobre reseitas ba Estadu. 26/2016, hodi fó kompeténsia ba AIFAESA, hodi halo inspesaun no fiskalizasaun ba atividade ekonómika iha Timor-Leste. Atividade inspesaun no fiskalizasaun mós fó benefísiu atu hetan reseitas doméstikas, liuhusi selu multa ba produtu sira ne'ebé liu prazu. Maibé to'o agora, funsionáriu sira iha AIFAESA la hetan serteza sobre kontratu. Nune'e implika ba sira labele halo servisu inspesaun no fiskalizasaun ne'ebé sira mós hatama reseitas ba Estadu. Haree ba sira-nia orsamentu 2024, sira iha osan ho montante hamutuk 946.963 ba salárius e vencimentos. Iha 2016, rekruta ona ema hamutuk 65, ho selesaun por méritu. Maibé sira-ne'e to'o agora la hetan informasaun kona-ba sira-nia kontratu. Agora, funsionárius ho totál 118 pessoas mak seidauk hetan estensaun kontratu. AIFAESA kobra reseitas husi multa ou koimas. Kada infrasaun hetan 1.000 to'o 3.000 dólares. I kuandu entidade sira rejeita selu koimas, AIFAESA lori sira ba Ministériu Públiku. Koima sira mai husi sasán prazu liu, sasán estragadu, manipulasaun kilu no presu, inklui medida no kualidade materiál konstrusaun.